Hais txog vib thi ntawm uas yuav sab looj mem uas yuav muab cov niam cov txiv cov poj koob yawm txwv coj mus faus rau qhov chaw tsis zoo. Tom qab tej tub tej ki loj tuaj lawv mus kawm txog sab looj mem, nej paub sab looj mem, nej paub txog yuav coj mus pawm dua tshiab qhov no. Kuv yuav los a thib npais thiab yuav los piav me me nyob nyob rau sawv daws los yog tej kwv tej tij tej phooj ywg tau kawm. Hais txog ntawm pawg ntxa, nws siv li no na. Peb yam txiv hmab, peb yam txiv hnoov, peb yam dej, peb yam cawv, peb yam zaub, peb yam mov. Xyab ces nyob ntawm nej muab, ntawd ces tiag tiag ces 196 ntshua, xav txheej 196 daim, yaj khaum ceeb khaum los ib yam nkaus. Ces nej yuav ib tug lau qaib, cov qaib Thaib tsis yuav na, cov qaib ib nkaus tsis yuav, yuav cov qaib ib zuag uas ntse ntse ntawm ib tug lau qaib liab. Ces nej coj pais ces mas no nej mus txog lub chaw. Thaum nej mus txog lub chaw ntawd lawm no ces yog tus poj niam no ces nej mus pib ntawm sab xis ua ntej na. Ho tus tuag ntawm lub ntxa ntawd yog tus txiv neej no ces nej mus pib ntawm sab laug ua ntej. Ces nej mus rau cov uas zaub cov mov uas xim liab xim ntsuab xim dawb ntawd, cov dej cov cawv los ib yam. Cov dej ces nej muab kab yeeb tshuaj los yog muab dej cem coj los rhaub xwb na thiaj yog dej na, dej yeeb dej tshuaj. Ces nej coj los rau ua tej thiaum tej thiaum ces txiv hmab txiv noog nej rau rau tab sis tsis tsawg tsis siv na. Txiv nplai zaj, txiv lwm, cov txiv lwm uas pob taub peb noj noj ntawd, rau txiv hmab txiv noog nej ces nej coj mus tso peb pawg rau. Ces nej mam li tais xyab rau ces nej los hais li no: Au, niag sab seej tim tswv looj seej li tim mej tim xwb tim mus tim cas muab no yog cov dab teb dab chaw ntawd na. Niag xeeb teb xeeb chaw thwv luaj thwv siv thaj chaw ntawm no, nej kav thaj chaw ntawm no, hnub no tus niam pog no tuaj nrog nej nyob los nrog nej nyob tau peb plaub caug xyoo tsis tsheej nom tsheej tswv tsis ciaj vaj ciaj hwv. Kuv yog nws tub nws kiv, hnub no kuv yuav tuaj lauj yees thab yees tsev yuav muab nws tsiv mus nyob rau qhov chaw no, lub teb chaws thiab lub ntxa koj yuav yeej mus qhov koj hais kiag ntawd. Yuav coj mus nyob rau lub zos no nyob rau lub roob no. Yog li ntawd yuav vam nej nom ua nom ua tswv ua vaj ua hwv, nej tuam txhij tuam cuab niag sab seej tim tswv looj seej tim mej tim xwb tim mus tim cas muab nej tuam txhij tuam cuab niag zaj txwg zaj laug, nej yuav tuaj qhib 99 txoj kev rau nws, 88 txoj kab rau nws, qhib 99 lub qhov rooj, 88 lub qhov rai rau nws, mus kom tsis ntsib plaub tsis ntsib ntug tsis ntsib xaiv tsis ntsib lus, kev plaub kev ntug tsis pub aiv rau nws tub nws kiv, tsis pub aiv rau nws kwv nws tij nws xeeb leej xeeb ntxwv tom qab. Muab cai mus rau ntuj kaw mob teb kaw nkeeg kom txhob fam kev phem, faj fooj thiab feeb kev ua nom ua tswv, kev tau nom tau tswv tau vaj tau hwv los rau nws tub nws kiv tom qab tau nyiaj tau txiaj rooj nog rooj tswv xwb na, nej hais qhov zoo xwb os. Ces nej mam li hais tas li no ces nej hais tias cov nom cov tswv, hnub no kuv yuav muaj dej muaj cawv tuaj rau nej haus, muaj peb yam zaub peb yam mov peb yam dej peb yam cawv raws cov zoo ib tug lau txiv lau qaib phom qaws. Ces tus lau qaib ces ua li no na, koj tua kiag tam sim ntawd ces tsis phais li na. Tua kiag ces rauv taws hlob hlob muab tus qaib coj mus hlawv kiag plaub tib si. Ces koj muab tus qaib ntawd tso kiag rau ntawm ib sab. Ces qaib ci na, dab teb mas dab mas nyiam nyiam cov tsw tsw qab ntawd os. Ces koj hais kom lawv noj tas ces koj muab nyiaj txiag xyab ntawv, xyab cov ntawv cov nyiaj uas ntawv hlawv rau 196 ntshua thiab 196 lub xav txheej, hlawv kom lawv ua nom ua tswv lawv ua pov thawj. Ces lees caj koj hlawv qhov no tag nrho ces koj los hais kiag rau ntawm tus tuag no na, tus lub ntxa no na. Au, pog los yog yawg, hnub no kuv yog koj tub koj ki tus hu li no, koj los nyob thaj chaw ntawm no koj tsis ciaj nom ciaj tswv tsis ciaj vaj ciaj hwv. Tej nom tej tswv luag tsim kho teb chaws yuav raug khawb koj tej vaj tej tsev, yog li ntawd kuv yuav tuaj lauj koj yees hab yees tsev, kuv yuav coj koj mus rau lub zos no lub moos lub khuem no lub roob no, mus nyob seb puas ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj hwv. Ces koj txhob ceeb txhob ntshai na, koj sawv los noj mov no ces thaum cov dab noj mov tas koj muab cov dab hlawv xyab hlawv ntawv rau lawv tas ces koj hais tias kom lawv txhob ua plaub ua ntug, lawv nrog saib nrog xyuas no ces lawv txav lawm os. Ces koj mam li caw tus tuag ntawd los noj, los noj nom qub no mas tsis ua cas, pej xeem noj nom qub ces tsis ua cas. Ces nws los noj tag zaub tag mov ces koj hais tias noj zaub noj mov tas lawm koj txav kuv yuav lauj yees hab yees tsev no ces koj hais kiag yees hab yees tsev tag nrho ces Koj ua cov khwv khoob uas kem kiag, kem kev phem kom txhob los aiv rau cov tub cov kiv, koj ua kiag peb zaj khwv khoob, ib zaj ces kem kiag nws tub nws kiv, zaj thib ob ces kem kiag cov xeeb ntxwv, zaj thib peb ces kem nws phaj kwv tij kom txhob pub kev phem ntws los rau pem. Koj khawb na, koj tus ua zaj tub koj khawb ces koj txhos caug ces koj muab rab hlau khawb kiag peb plaub hlau tas nrho ces tus los hloov koj ntawd na. Thaum koj nqa hlo nws ntawd qaum ces tus ntawd txais nkaus xwb na, txais nkaus ces tus ntawd los txhos caug khawb. Ces lub ntxa mas tsis pub khawb saum nraub qaum ntxa os. Yog tus poj niam ces khawb ntawm sab xis ib sab, ho tus txiv neej ces khawb ntawm sab laug ib sab mus txog tod hauv ces koj mam txaug no rau. Ces kev pawg ntxa ces nyob nyob ces li no xwb, kev pawg ntxa ces pawg li no, ces laib lawm, ces kawm khwv koob ces laib lawm. Nej khaws cov lus no ces yog kawm khwv koob ces tshem, tsis muaj dab tsi. Tab sis khawb hmo ntuj xwb na. Yog yus niam yus txiv yus pog yus yawg yuav kom zoo ces khawb hmo ntuj. Tus duab tshav ntuj no mas nyob dab teb mas yog tias cov pob txha ntawd raug tus dab tsov ces dab kub hnyiab lawm, ces dab tsis muaj zog. Ho lub yeem teeb no ces tsis ua cas, tab tsis pub raug tus duab tshav ntuj. Yog yus niam yus txiv leej twg muab khawb lawm ces nej mus kho ua ntej thaum lub hnub tsis tau tawm, ces zoo tshaj cov ntshav nees, ntshav nees tus nees dub thiab mov cov txhuv nplej nplaum dub thiab cov nplej ntshav ntawd zom xyaw tov cawv ces ua khwv koob tsuag rau ces thiaj zoo na. Tab sis zaj thaum tsuag cawv mas nej txhob ua zaj khwv koob tua, zaj khwv koob tua ces tua lawm thiab, ua zaj khwv koob uas txhawb xwb os. Txhawb kom nqaij xab xeeb tawv xab xais, txhawb kom ciaj nom ciaj tswv, nej ua zaj khwv koob ntawd xwb. Zaj khwv koob ntawd ces tom qab yog tus twg xav kawm no los hu tuaj rau kuv ces kuv mam li tuaj kawm mam qhia rau. Zaj khwv koob txhawb, tsuag ntshav nees thiab tsuag, tab qhov tsuag ntshav nees thiab tsuag cawv thiab tsuag mov nplej ntshav no mas, yog yus niam yus txiv tau looj mem zoo muaj neeg siab phem pes muab nyiag khawb pov tseg na, yus pais kho mas yuav tsum pais ua ntej lub hnub tsis tau tawm mas kho kom tiav li na, mas thiaj yog. Tham qhia rau peb cov Hmoob sawv daws leej twg nyiam los kawm li no xwb, ua tsaug.